Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni diɣ ɣer-wen. Akka la tettwalim, d lexfaf ass-agi-ni, parce que xedmeɣ-d yakan la vidéo dɣa di YouTube, tella d la vidéo-inu yakk tamezwarut akk i d-serseɣ di YouTube. Zemreɣ ad d-iniɣ imir mazal ur ssineɣ ara aṭas n leḥwayeǧ, ur ssineɣ ara amek ttaṭṭafen aportable, xilla xilla n leḥwayeǧ. Safi, illa wanda zegleɣ lḥaǧa ur tt-id-mliɣ ara, ad yi-tsemḥem. Après xilla i yi-d-innan ɛawdeɣ-tt-id, ihi ass-agi-ni ɛawdeɣ-awen-tt-id, xedmeɣ-tt-id étape par étape, segmi slexseɣ almi i t-id-serseɣ iwwi. Iwwa. Tebɛet-iyi-d ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-twalim amek i d-iwwa. Et voilà. Tebɛemt-iyi-d mliḥ mliḥ dagini, ah. Dagini acu xedmeɣ? Xedmeɣ kilu, kilu, nniɣ-d kilu n wewren, awren moyen, moyen i xedmeɣ, d baɣliya i sexdameɣ nekkini, d baɣliya i sexdameɣ. Ma truḥemt ad d-taɣemt baɣliya, ini-as zaken-iyi-t-id. Ma yella d tacekkart, ad kent-id-iban d acebḥan, d amuzyin, yecbeḥ, parce que illa uberkan-nni ur yelhi ara. Nniɣ-d kilu n wewren, n smid, n baɣliya moyen, rniɣ-as 100 grammes, 100 grammes n lfarina. Akka, kilu n wewren, 100 grammes n lfarina. Hada lkumca kan. Voilà. Dagini, ad t-nselxes s waman. Ata, ad wen-t-id-xedmeɣ, ur ḥebbseɣ ara la vidéo, ad kent-id-xedmeɣ étape par étape, parce que chaque fois teqqaremt-iyi-d acḥal akka, acḥal akka, ass-agi ad tt-id-xedmeɣ exact, exact. Ass-agi win ur neḥfiḍ ara di la vidéo-yagini, d ayen ur yettuɣal ara ad yeḥfiḍ lexfaf. Ma ad t-nselxes akkagi, ad t-nselxes, ur t-nesseḥluli ara, ad t-nselxes s taɣert ciṭuḥ. Ata. Voilà, ad syiɣ ad t-id-jemɛeɣ yerkulli. Ad t-id-jemɛeɣ akk. Et voilà, ata akka twalamt jemɛeɣ-t-id. C'est juste kan akka, tura ad t-id-ḍeggreɣ kan akka ciṭuḥ. Voilà. Balakum tetbeɛemt-iyi-d. Ur s-ttarramt ara lemleḥ tura. Twalamt-iyi-d acu s-rriɣ. C'est juste awren, lfarina. Lfarina-nni tessilhu-yi, tessirḍib-it, quand même, tessilhu-yi. Ahat, atan jemɛeɣ-t-id akka. Ataya, ǧǧemt-tt daxel tpuciṭ akka. Tapuciṭ-agi ilaq ad teɣleq mliḥ, parce que mi ara yili telli, ilaq ad teɣleq mliḥ, ilaq ad tkuvrimt mliḥ. Di tpuciṭ n plastik, d tapuciṭ-agi tura ara t-yarken. Hata. Wala amek i t-cuddeɣ yerkulli. Xedmeɣ-as un double-agi s-xedmeɣ dagini. Dagini après, akken i wen-ihwa, ma yella tin yebɣan ad tselxes deg yiḍ, ad s-yeqqim ad tekker ṣṣbeḥ-nni ad tarek. Nekkini tura xedmeɣ-t ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ, akkenni, leǧwahi lweḥda n juǧ arkulli, ad t-arkeɣ. Meqqar, meqqar ad yers snat tlata swayeɛ. Awren-agi n baɣliya, heddreɣ-d ɣef uwren n baɣliya, iḥemmel ad yers. Yerni awren-nni yakk tura, iḥemmel ad ilxes ciṭuḥ, deg-s ad yarek weḥd-s, ur nettɛettib ara deg-s. Ihi, ad t-ǧǧeɣ akkagini, mi yers, ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad wen-d-kemmleɣ diɣen takit, nniɣ-awen ass-agi étape par étape. Tanemmirt-nwen. Et voilà, atan yers wuggu-nni-inu, akken i wen-d-nniɣ. Acu ara s-xedmeɣ dagini tura, ad ddmeɣ-d ciṭ n waman, ad s-xedmeɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt kan, taɣenǧawt kan tamecṭuḥt n sskeṛ. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt tameqqrant, taɣenǧawt tameqqrant n ṭrunya. Voilà. Hata. Akka, xedmeɣ-as taɣenǧawt d nnefs, parce que isemmeḍ ciṭ lḥal. Et voilà. Akka. Voilà, ad bduɣ tura ttarrakeɣ akka, ad narek ciṭuḥ, bien sûr. Ur ten-ttarrak ara, yeɛni aṭas, aṭas, tɣidem, ha. Dagi tura ad s-d-xeddmeɣ akka ciṭuḥ, ciṭuḥ n ṭrunya-agi, ad tt-id-serseɣ zdat-i. Deg-s ad ttarrakeɣ, deg-s ad s-id-seččayeɣ akka deg ṭrunya-agi. Voilà. Ihi, ad t-id-kemmleɣ akk akkagini. Mi qrib ad t-ssawḍeɣ, ad d-uɣaleɣ, ad wen-d-iniɣ amek ara t-tekksem. D'accord ? Et voilà, sxedmeɣ-as-id akk aman-nni n ṭrunya-nni. Voilà, ma tura ad uɣaleɣ diɣ, Xedmeɣ-d ciṭ n waman tièdes. Voilà. Kif kif, ad s-nxeddem diɣen takit s waman ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, alamma yewweḍ. Ur s-nxeddem ara kan aṭas ɣef tikkelt, parce que yella wawren yettkellixen, ad s-terreḍ akken ciṭṭaḥ ɣef tikkelt kan, dɣa ad k-yexdem, ad k-yefsi. Ça, voilà. Voilà, ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan akkagi. Deg-s ad yarek, deg-s ad s-nxeddem aman ad t-nessiweḍ. Dagini ur zmireɣ ara, impossible ad d-iniɣ acḥal n waman ara s-rreɣ, ama xaṭer kul awren amek. Xas akka d beɣliya, kul yiwen amek i t-yessilxes, kul yiwen. Voilà. Et voilà, dagini walit amek i yewweḍ, walit amek ur ileqqaq ara, aha, aha. Walit, ata, ur ileqqaq ara, ur ileqqaq ara déjà. Tura acu ara s-xedmeɣ? Voilà, ad ddmeɣ lemleḥ, ad ddmeɣ lemleḥ. Tura twalim amek ara d-yuɣal yeṭṭef iman-is s lemleḥ-agi-ni, ah. Voilà, ur gezzmeɣ ara la vidéo dagini. Syiɣ kan ad s-d-skecmeɣ akka lemleḥ-agi. Ad twalim amek ara t-id-yuɣal. Voilà, ad s-rnuɣ ciṭ n waman. Parce que mi ara s-nernu lemleḥ, ḥadret, ḥadremt, ḥadremt. Lemleḥ alamma d ayen yewweḍ. Alamma d ayen yelqeq-akent, yebda-akent ara kent-yettmanṭaḍ, ara s-txedmemt lemleḥ. Lemleḥ di tazwara n wuggi yessexṣar leɣrib. Xas yesɛa leɣrib uwren-nni, tellement mi ara s-nerr lemleḥ-nni, yettuɣal-it-id leɣrib. Après, yettiwɛir déjà ad yaweḍ. Après, acu yeṭṭerrun yid-s, yettruḥu-yas après leɣri-nni. Après la fin, ur ilehhu ara lexfaf-nni. Xas yelha, mais non. Ur yettak ara lemqud amek ara t-id-xedmen. Nekkini dagini, walit amek i t-ttekkseɣ, yettaṭṭaf mliḥ mliḥ iman-is. Hata. Ha. Hata. Ur ileqqaq ara, walit, ha. Simmal yettaṭṭaf akka deg iman-is, simmal lehhunt teḥbulin-ines, yelhu lexfaf-ines. Hatan amek i t-ttekkseɣ nekkini. Hata, voilà. Voilà, ad t-id-kkseɣ akka. Ad t-rreɣ ɣer tɣawsa anda ara yi-d-yali. Hata. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ ad d-yali. Ad d-uɣaleɣ ad twalim. Walit tura, dagini, yuli-d, yuli-d, ur d-yuli ara mliḥ mliḥ. Ad nessebzeg, tzezgemt ifettasen-nkent s waman, acu ara s-txedmemt? Rẓemt-tt akka, ur kent-ɛniɣ s tmerẓiwt. Ccɣel, amar ad d-tinimt ad tnefḍeḍ. Voilà. D'ailleurs, wala amek i d-iḍegger tiččufḍin akk akka. Tura akkagi, dqiqa kan akkagi ad yuɣal ad kent-id-yali. Voilà. Hata, wali kan amek i d-iḍegger akk. Voilà. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ diɣ ad yi-d-yali. Ad t-ǧǧeɣ akkenni, akkagi tura ur yettɛeṭṭil ara. Akken un quart d'heure, akkenni nefṣ n ssaɛa, ad d-yuɣal ad d-yali. Et voilà, atan yuɣal yuli-yi-d diɣen. Dagi tura ad d-ddmeɣ, akka ad d-ddmeɣ aman, ad ten-id-ǧǧeɣ d tama-w. Walit aman amek ara nxeddem, ata aman, ha, c'est juste kan, hata, c'est juste kan bac akkenni kan ur ɣ-d-ittenṭaḍ ara la pâte-nni. Ad nxeddem akka, si rrif, si rrif, si rrif, twalam-iyi-d, ha, ad d-ddmeɣ d tiqerṣin akka, hata. Voilà. Ad d-ddmeɣ tura, par exemple, ad d-ddmeɣ xemsa, 10, ayen i ɣ-ihwan, ad t-id-neddem, ad tent-id-neqreṣ akk akkagi, ha. Isem-is, llan kra ur ttqerriṣen ara akkagini, ala. Non, ma ur teqriṣeḍ ara akkagini, ur tettreyusiḍ ara bien deg-s. Ilaq ad tqerṣem akkagini. Hata, par exemple, nekkini tura, ad d-ddmeɣ dagi xemsa. Voilà. Ur gezzmeɣ ara la vidéo, ad twalim amek i t-id-ttaddameɣ. C'est juste kan ad t-tgezmeḍ akka si leryuf. Aha-tent. Aha. Lṭu tura akkagini qerṣeɣ-tent-id, nekk c'est juste kan xedmeɣ-awen-id akkagini, dagini xemsa, wamma xilla i ttqerriṣeɣ akka. Ad tent-id-ǧǧeɣ akka, lṭu deg wacu ara ceɛleɣ i lgaz, ad yi-d-iḥmu lgaz, ad twalim amek ara tent-xedmeɣ. Voilà. Rriɣ timeqlit-inu, ur s-nettḥawal ara aṭas n zzit, tura wen-d-ttakenɣ amek i s-xedmeɣ zzit. Toujours, ad nessebzeg kan akka, kan akka ara nettarra, ad nessebzeg kan akka, ad d-neddem akka, ata, ata, wala amek i tt-id-ddmeɣ, Aha, ṭṭfet-d akkagi iḍudan-agi. Ahata, aha, tin ur nessin ara. Ahata, walit. Aha, aha. Ccɣel, tuzert-nni tt-id-nẓaẓay ar leryuf. Ahata. Aha, aha. Jebdet-tt kan akkag. Après, di tlemmast-nni ad tt-nessirqiq. Ahata, i leryuf-agi ad ten-nettarra d izuranen. Ahata, ad ten-nerr ar tmeqlit. Voilà, dagini, walit tura amek ara tt-greɣ. Aha, ad ṭṭfeɣ da, akka, ar zdat, ar deffir. Twalam-d amek? Voilà. Dagini, ma yella teɛwej-awen, ata, ɛawnet-tt-id akkagi, aha, ahata, voilà. Dagi après, s lxaṣṣ akka taɣenǧawt-agi si deffir, xeddmet-as akkagi. Ayɣer? Bac akkenni ad wen-yeqqim tlemmast-agi tcuff-d. Ahata, ahata. Voilà. Walit tura amek. Voilà, talemmast-agi-nni ur tettuɣal ara ar daxel. Ahata, tura deg, ur ḥebbseɣ ara la vidéo-yagi-nni. Ad twalim amek ara tt-qelbeɣ. Amek. Voilà, c'est juste kan ilaq ad tessembiwilem bac akkenni ad d-taɣ yakk di tɣemmar, di leryuf, plutôt. Ha. Qqaret-as zzit, ur ttaggadet ara. Walit, simmal as-tdeqqarem akka zzit, walit, walit, Allah ibarek, walit. Voilà. Ha. Après diɣ, ččaret-as tagi, twalam tagi tamruǧt-nni, amek i d-texdem. Voilà. Ad d-aɣ diɣ. Voilà, tewwa-d. Walit amek i d-teffeɣ. Voilà. Akka tt-id-twalim bien. Walit, mačči d tawḥid. Ahat-aya. Ad tt-id-kkseɣ, ad d-rnuɣ yiwet. Ad d-rnuɣ yiwet, ad twalim amek. Hata, ddmeɣ-tt-id. Aha. Aha, talemmast, suzuret-d leryuf. Talemmast-nni, tejbad-tt-id. Voilà. Acu ara s-nexdem? Akkagi. Ur tt-id-xeddmet ara si deffir-in ar zdat-agi. Ala. Voilà, talemmast-agi-nni. Toujours xeddmet-as-id akka, ha. S zzit-nni yeḥman. Mačči ad tt-id-teččarem, non, ha. C'est juste kan akka kan. Hata, hata. Ma twalam-tt teɛwej-awen, ɛawnet-tt-id akkagi, la tt-id-tessufɣem akkagi, ad tt-id-tdewwrem akkagi, ad wen-teffeɣ d timdewwert akkagi. Voilà, atan diɣ. Qqaret-as zzit. Ur ttaggadet ara zzit, non. Walit amek ara d-teffeɣ, walit. Alamma tuɣ-d bien. Teqqaret-as zzit akka, alamma tuɣ-d bien. Mačči s tḍeqqrem kan yiwen ubrid, après ad tt-teǧǧem, non. Ha. Teẓram ayɣer i d-tewwa akkagini bien d tazeggaɣt akka? Rnuɣ-as taɣenǧawt kan akkagini n zzit uzemmur, ar zzit-agi n Sangoût, taɣenǧawt kan i d-nniɣ, mačči aṭas. Akken teẓram zzit uzemmur ur yelha ara, mais bac akken i d-tuɣal mliḥ d tazeggaɣt, yeɛni ttakk-as yiwen n le goût d ttawḥid. Walit amek i d-tuɣal, ahat taččart-as tagi d ttawḥid. Voilà, ur gezzmeɣ ara la vidéo-agi, ad tt-id-twalim, c'est juste kan nniɣ ad tt-nsembiwil akka. Walit ar lxir a Rebbi. Walit, walit amek i d-tcuf. Ataya ihi, kfiɣ-d lexfaf-nni yerkulli sɛiɣ. Menniɣ-awen iffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. C'est juste kan bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ yiwet, lliɣ-d yiwet. Walit daxel amek, ata, hata. Walit daxel amek tella. Ur tesɛi ara yakk, ur tesɛi ara yakk daxel ullen, hata. Ihi, iɣimi yid-wen am ṛṛeḥma, ssarameɣ tesfaydim-d deg wayagi i wen-d-xedmeɣ akka. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa weḥnin, aseṭṭar ajebbar fell-awen.